Tuni nikho a eihon Pathen lungmong tah a ihou thei uva, nute nikho hon loupi tah a iman thei u hi Pathen in vangphatna lentah a eipeh nalai u ahi ti hi athah athah igeldoh uva, ikikhopna ho, Pathen thu ngaina ho, Pathen angsunga channa inei ho jouse u hi homtho tah le kipah tah a iman diuvin Pathen minin ikitemuna ahi. Tusun chun nute nikho ahi toh lhonin pate ho le chate hon nute chunga jabolna le thilpha bolna loupi tah anei uvin. Hiche lethuhna kipapi vetsahna in nute ho jousen khut gabeng u hite. Kei jong kachan khah a chu bu khat kahin beh ahi. Kiphatlamna thu jong seidada tau hitiuvin, akiphatlam sang ding ahi tin neilahpeh uvin lang. Tuni nikho in building committee hon an tuitah eihonpeh u, kilos tah a kaneh le kahailal khop in kava in. Nangho jong nachuti diu katahsan in, sahing jong ineh u ahijeh chun aminsa hijongle imun u jong soh intin, phat saupi kahin lah lou ding ahin. Chomcha Pathen thua kihoulim kit diu hintin, ipi jongle tun hahchan geiya jong phat ani chan geiya eipuipau, ipau Pathen chu thangvahna avelin ipeuvin ahi. Tun hah thupi hi kahin kigon dan a chu, nu le pate in Pathen thu, Pathen gou, Pathen in eipeh u chate ho hi Pakai dinga gou ahi toh lhona, achintup ding dan, kaihoi ding dan, lhagao a vahkhang ding dan thu kasei nom ahi. Ahinla hiche chu kasei ahile, a topic kasei ding dan chu hoitah a revise kabol ahile, chate nikho a sei ding topic ahung hidoh khan, agana ganga kahin lheh kit ahin. Chea chu tun hah sei diu chu numei jipha vahchoina thu hi chomcha gasei khom diu hintin, Bible chang gasim u hitiuvin. Proverb bung 31, chang 10 apat 13 sim u hitiuvin, 12 chan sim u hitiuvin, aban le 28 na toh gasim leu hen kipah inte. Proverb bung 31, chang 19, chang 10 na joh ahi, seikhel in. Athupi chun numei jipha vahchoina, chang 10 na. Numei jiphatah kon akimudoh jou ding ham? Hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga jong hoijo ahi. Ajipan jong alungthimin amanu chu kisonnan aneijin, hijeh a chu ajipan phatchomna lhasam louhela anei ding ahi. Hitobang numei hin ajipa chu thilpha abolpeh in, ahinkho lhumkeijin ajipa setna abolpoi. Chang 28 na chun, hitobang numei hi achate ahung kipat uvin, numei nunnomnu ahi atiuve. Ajipa jengin jong hitobang numei hi apahchasa jenge. Pathen in thuhing simdoh bonchauva dingin phatthei boh peh u hen lang, Pathen henga kipa thuseina taona chomchan mang nge. Eingailu ka Pa theng hingjing ka Pathen, tujan phat ni chan gei jong lo thei ding le jang thei dinga neikoi a houbung mite jong boina imacha umlou hela, na thuhenga chan neikhom thei dinga phat loupi tah neipeh kit tah jeh un, nakoma kipa thu lhun in namin theng kathangvah nahi. Tujan in jong O Pakai nangma kangaicha uve. Na thu kasimdoh ho mangcha in, keima kam le lei o ho jouse hin mangchan lang, na thu hi nadei bang tah in hin phongdoh in tia nakoma kahung tao ahi. Lungset tah in kaphat sung boina umlou hela, hiche na thuhenga kona hi numei jiphatah vahchoina thu a chomcha kahoulimna diuva hi, Pakai nangin, Hepa, adihna bang tah a neiphondoh sah dingin nakhut thenga kilhan in, eihuhhingpu Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Bible chang isimdoh chu Leng Solomon in ana jih ahi. Leng Solomon in ajih thuchang ahin, ahile Leng Solomon kitipa hi Christian kiti ho jousen ihet u ahi. Ama hi ji khat seh louvin ji 1000 neipa ahin. Ahile ji 1000 neipa chun ji phatah kona kimudoh jou ding ham tia chulai muna ajih thei ahile, hiche 1000 lah chu jipha um ding dan, hilai a kisun ho jouse khat hi numei hina abol ding dol, atoh ding dol, tengle agunchuna ho, tengle akitahna ho, amu khat tou chu um ahidem, chea chu asut ahidem chu kahepon, ahiloule ji 1000 aneina lah a chu, hilai a Proverb bung 31 chang 10 a kipat a achaichan hi, hiche sunga numei chon ding dan, numei jipha khat chonna dinga kisei ho jouse hi, khatcha ajite chunga chu amu lou ahidem ti hi question lentah aumin ahi. Tuni nikho a sopite ho, nute ho jouse hi, nute ho hi thingphung lem tobang nahiuvin, tusun in jong sei tauvin, pate kingaina jong nahiuvin, nute kingaina jong nahiuvin, Pathen in loupi tah a, loupina insung khat a loupina chang dinga nagon u nute nahiuvin ahi. Nungah ho jong hi, nungah iti tengle nu hi dinga ngah nahiuvin a. Chua chu nute kitilkhouna ho hi phatah a nakingai uva, nang nupi tengule, nahon jong namanchah ule chu Christian pilhing khat, minu khat nahi ding ahi ti chu ngaitona toh Pathen thu isei ho, seidoh khamkham ho hi lunglut tah a ngai diu hintin. Ji phatah kona kimu jou ding ham, hitobang numei chu sana pah jem jouse sanga jong hoijo ahi ti chu Leng Solomon in asut jona. Hijong hiding ahi. Sana iti tengle, sana kiti hi mei in akah jongle mang theilou, tengle mei in akah sana chu jol hoi cheh, jol hoi cheh, chul theilou, tui theilou, hitobang thil manlu khat chu ahi. Hia chu, hiche manlu tah sana sanga jong chu, numei ji phatah chu, hi sanga chu mantam jo ahi ti chu tuni Leng Solomon in ana jihna chu tulha isimdoh ahin. Ama chun ipi bol ham tile, ajipan jong alungthim in kisonnan anei jin, ati chu. Tengle, hitobang numei hi kiveina thingkong tobang ahin, ajipa dingin jong lhahsamna imacha umlou. Ajipan kisonna anei, tengle hiche numei ji phatah chun, ajipa dingin setna abolpon, ajipan jong alungthim a kisonna lentah anei. Hitobang chonna nei numei kiti chu, chate kihulouvin apasal in jong kisonna anei thei minu khat chu ahi ti chu, hiche Bible changin kicheh tah in imu uvin ahi. Isim a hile, chang 10 a kipat a hi, chang 31 chan ahin. Hiche sunga sei ho jouse hi, gollui laiyin, kaneo laiyin, kanu jong hi, hitobang dinmun chu ahidem tia kagel ahi. Mui kiti, mui kikheh ve tana, pat pul he kitin tin, pul he akhon ding, tengle boitong songkhol a akhui jiu. Hiche pul he khu koima pouvin aneilou. Numei thasiliu chun, hiche pul he chu kinei, anei joulou ahi. Numei tomngai, numei gunchu ho bou chun, hiche pul he chu, insung khona pul he, nga le gup neite chu kihotcha kit nalai. Tulai eihon cho chu ageina lam kihe talou, blanket jong asa diu, ahilou le ahoi diu. Asang sanga men ho bou, cho bou chu pul silai nei u ahitan, keiho neo lai chu hiche pul he chu, pul loupi tah kinei ahi. Hiche jan ka imut teng ule baro pung khat lang chan vel a khu, ijun suah ing kha le, imang tabang itah tabang a, kanu hin putu ana det a, hiche mui hin akheh ji chu. Agin jong khu mau hiu hiu vin tin, mi lhim jen jen in tin. Hiche abol jin, tichun, iti kah lum a, iti kah thou ham jong kihelou. Ahile jingkah le eisa ngang thou masa jita. Hitabang chun, tilai nute ho jouse chu, atom ngainau kibang cheh dingin katahsan in ahi. Hia Proverb in asei a, numei ji phatah chondan thu aseina lah jong hin, gollui jep ho, nute ho jouse jong chu, hitabang dinmun a chu, hinkho naman jiuvin, kel le chah, genthei hahsatna gilkel damsah thohna ding tamtah, insung chate ho jouse le insung mite ho kel thoh louvin ana huhdoh thei uve ti hi keima tah in jong kana mun ahi. Tunia numei chu phatah hina dinmun hi Bijanga um nute hon ichan cheh u hinam, ole, kachang naipoi ti diu ham, chang dingin jong kan tahsan uve. Bijang nute ho hi kavetna hile gunchuna tah ahiloule, sei tamlou, kam tamlou, ahivanga atoh ding dol kitoh a, hinkho mang nahiu hi alhangpin kamu in ahile. Bijanga kahung chen hi chengkha kakisa in. Chate khanlet ding jong kadei jin, nu ka inneipi khanlet ding jong kadei jin, keima tah khanlet ding jong kadei jin. Hichun Pathen in gelmol a pat a eihin koudoh a chulai nomtah a keima hinkho kitilkhou dinga eikoi ahi tin kalah in, kakipah mama in, Bijang houbung le khosung vengsung hi kakithangatpi mama, kho le veng le houbung ahi ti chu kaga phongdoh nom in ahi. Alhangpi khat in abonchakei in seijou jai pou hitiuvin, hitobang numei hi ajipa dingin kiveina kong in tobang ahi. Ati ahile, ajipa dinga phatchomna tamtah aboldoh tina ahi. Ajipa ding kiu hilou, acha, anaote, a insung mite dinga phatchomna boldoh jing nu khat ahi ti chu aphotchenna ahin ahi. Chule, insunga nungah ho, nungah anei ho cha chu phatechan avepha in, phatecha in avetoh in, demin, atoh ding dol cheh u atohsah in, hoitah in, hinkho ding changtah dinmun a um dingin akhoukhah e, ati chu na. Le, aban le, chingthei tah in akamkah in, ati chu. Chang 26na chu. Chingthei tah in akamkah e. Hicheng hi numei minu khat dinga poimo ahi. Thinglhang kana um lai uvin, mun khat a ka loipa ngaitah khat, Jangkholun kiti khat aumin. Ama chu gamlen lam hen lang, natoh lam hen lang, ngamat lam hijongle, ama chu kikhen theilou kahi. Hichun ka kholai len ji tengle ajinu hi mi kamtam ahi. Insunga aloi apai dangdang ho hunga, ajipa toh thil khat akihoulim phat le, ama hung kikum lut jeh hen intin, hung kajeo jeo jeh hen intin, ajipa toh aloipa kithulhuhna ho jong chu anil ji chu. Bhai tuni le, gamvat che te. Hinge, gache te tile. Che thei hi ve ta chun. Nang na manon non vaihom thei hi ve ta chun. Ipi ham, gamvang ngen, gamvang ngen. Ti chu nadonbut jeh hen in, kei chu kamit ti jing kei jeh hen in. Chunu vang hi kati hi. Ahinla ajipan san kah mai le adupin apang kit nalai hi. Ahivang a gamlen chu ama ama kit, ipi nam ta lama chu mi thase ahin, chang suh ding a jong lama chu asuhsah ji, aman asep ji. Hitobang chu numei hina jong lim jong kilimsah lou, nen deh duh intin. Mi jouse, anumei chankhompi ho jouse alah dinga chu, aman aphah khuh sung lou chu. Ahivanga insunga apau chu, mi toh kihou mana koi ji lou chu. Hia chu nute ho, Bijang nute ho, nakhuti ve kati na hilouvin na. Insunga, inneipu toh kihou, kimu dinga mi ahung tengle, ahiloule inneipu toh mi khat lunglut tah a kihoulim petna in, akom uva chate phoh a sale lou umlou ding, kajat jat lou ding na, inneipu ijabolna ahi. Hicheng chu tuni numei ji phatah ho chondan a hung kisim tha ahi. Cheng hi chingthei tah a, numei kamtam kiti mong mong hi koiman avet nom lou ahi. Akamtam ho chacha ivet vet nai le mi thase, aji ja lou ngan ana hi ji chu. Numei ji phatah hina chang jou lou, title chang jou lou ana hi nom ji ahi. Hichu eiho vang, numei ji phatah title channa dinga hi, ijite masanga mo pao pao lou ding, sei ding doh lam mai le, akihoupi ham mi toh akihou jou tengle, isei ding doh isei ding. Hijeh chun ijipa jabolna neitah a inei ding ahi, ti jong hi numei ji phatah ho chondan a hung jah u ahi. Chang 27 na a chun, hiche numeinu hin a insung mite alamlhahna jouse chu phaten avetchen peh in ahi. Hichun numei konkhat hi acha anaovin ipi abol a, hoiya che a, ahilouleh apau jong chu hoiya che a, ipi kin a che a, aphachom dinga che ham, aphachom lou dinga che ham ti jong gelkhoh lou, tah chu donse lou, achate jong anum aning uva, ipi a che ham, aphachom dinga che hinam, lekha sim a, lekha sim hinam, asim lou hinam, asim lou ham ti ho jong geltoh lou, khohsahna neilou, hitobang numei jong chu numei lhasam, ji phatah hina title chang jou lou ho ahiuve. Chea chu numei chingtah kiti chun, a insung mite chon lamlhah chu phatechan amelchih jin, adihlouva che kha mai le asuhdih ji tina ahi chu na. Chea chu chate ho hi, tunin nute ho tamtah, chate naote chena vana tengle atoh atham jouse ivettohpi lou jiuvin, igel louna lam lama avah mang jiuvin, chutengle Christian te, Christian chate chon ding dol lama achon kha ji tapouvin, neh lou lou ding aneh kha jiuvin, bol lou lou ding abol kha ji tengle avaigei lam kihi ji ta ahi. Tuna nute hon, tu jingkah isei bang uva, ichate ho dinga hi, jingkah changa, nilhum keh a kimanchah ding dan, Pathen lungdei bang le, Pathen deisah banga lam ajot uva, khosah uva, hinkho man thei ding uva, Pathen khut a tah ilhandoh ding u. Hiche keu chu hilouva, achena phat jouse, achena asuhna ding ho jouse u, phatecha phatchenpi ding, khonung hinkhoa hinkho sena thei ding dinmun ahile, hichea kona chu isol lou ding u, i control ding u, ichate chu lamdih le thutah a chesah teitei igot ding pau chu nute mopohna ahi. Nu, chate tilkhouna ding Pathen in eipeh u chate gou va kisimpa hi, lhagao lama vahkhangna ding, tilkhouna ding, thudih thutah lama jot theina dinga, tilkhouna le thumopna pa hi, nute hon 90% mopohna nanei u ahi ti kati nom in ahi. Ajeh chu pasal hi ina kium jing jeng lou, nute hon naumpi jing jeng u ahin. Chea chu tamja taona toh thua, paten atilkhou ahil man lou, ahilouleh akhoukhah man lou, chate ho jouse nuten kibung buphua Pathen bonpuma chate thudih thutah a ichesah teitei got diu chu imopohna u ahi, ti jong chu tunin nute hon ihet tha ding uvin avelin Pakai minin kiti mun ahi. Hitobang numei chu achate ahung kipatdoh ati chu. Ahung kipatdoh uvin, numei nunnom nu ahi atiuve. Nunnom kiti hi thuman tamtah, ahilouleh chanvo loupi tah ahi. Nunnom kiti chu nolna um talou, seiselna bei, kipapi um, lungmon um tah hina dinmun ahi. Chea chu numei nunnom nu kiti pa hi vangphatna, hamphatna, pachat chat dinga kilom, hamphatna, minphatna jouse chang tina ahi. Hia chu tunin numei nunnom nu ti thei dinga ikisah ding chu nute ho mopohna, tengle chate nungah ho jouse mopohna ahi ti hi ikigon ding uvin, Pakai minin ikideisah nau iga phong un ahi. Ajipan jong hitobang numei chu apachat chat jinge. Tunin numei tamtah pate pachat theilou, kisonpi theilouva hinkho mang tamtah um dalou ahi. Paten nahin kisonpi uva, nuten nahin pachat thei uva ahile, numei nunnom nu chang nahitai. Chudinga chu Pathen in tunia napachat ding le nitin nahinkho man dan, nakhosah dan, ima jouse ahoina le aphatna hung kiphondohna ding pen chu nei neipon, pachatna nahung chan ding, chate pachatna nahung chan ding, chuteng le chun jalhanga pachat le seiphatna nahung um ding, nu nunnom nu hina title chun ihung chan ding ahi. Chea chu tunin numei tamtah hi insunga mo tom ngai jing, natoh mo hat jing, chate khohsahna neilou, tengle aji jong donse be lou, apasal jong ijase lou, atoh ding bep kitoh, gancha bou buipi, lou natoh bou buipi, hicheng chu mo hithei lou ahi. Ijipa lunggel hetpi ding, ichate nun le khan vettup ding, chea chu khonung teng le, o, kanu hi mi phatah ahi, kanu hi mi chingtah ahi bouve. Hiti tah a nei khoukhah a, ama khoukhahna le ama tilkhouna jal a, tua kei hichan kaphah, ati theina dinguva hi, nute chingthei tah a chate khoukhahna lama hi mopohna 90% nei kahi ti puma hi, chingthei tah a Pathen in eipeh u. Taigui uva Pathen in eisempeh u. Nao uva kona hung pengdoh cha, Pathen a dinga gou manlu tah dinga eihung peh u. Chate chunga mopohna jong hi nasatah a Pathen in nangho 90% mopohna napeh u ahi. Chea chu nu loupi nahiuve. Lasem hon aseiuvin, insung nom chu pate dinga lenggam ahin, nute dinga loupina ahin, tengle chate a dinga chu paradise ahi, ti chu ana. Kaneo lai, ja kanun eitilkhouna khat gasei leng. Keiho hi Leithao nahet diu pa ham, Chandel District, ningkuma Meitei ho 13 athanau mun chu ahin. Khoneo cha in 13 bou ahin. Hiva chu ana khanglen tabang kahin. Ahile 1980 kum chun kei jong kum 12, kum 13 lah kahi diu, 14 lah kahi dem khat chu ahin. Ken vang chu kapa chu hoitah in kahetan. Chulai tah hin kapa in Burma langa akholjinna ahung thi den tan. Alung jong kamu tapouvin. Chea chun kanu vang chu adihtah sei dinga khangthah ve bu nungah tabang ithim nalai ahin. Midam thei jeh chun kanu chu. Ahile, kapa thi phat chun, keiho la chapang chacha, numei khat cha kijao lou, pasal ngen, hitabang chun nikho kamang uvin ahile, abang le mi thunung tiang akihi jeh chun, loi le pai thu ana kinun kha jin, beri ana kichem in, ahilou le ganja po ana kichem in, mi toh ana kikina in, ahitabang chun hinkho ana kimang in ahile, kanu hin khatvei hi, Pathen ni jingkah khat hi, ama hin, Leithao khomuna chu en ngol a taona hin pandoh chu kanu hi. En kou khom uvin. Chate ho ngai uvin. Napa um talou. Nanu kei la numei thalhom kahin. Ichennau kho jong hi phung chaga ihiuvin. Nachih thei u ngai hi. Pathen nana kingai diu ahi. Pathen hi pa nanei diu ahi tuna kipat a. Hichun beri nachep lou ding u, kham nathia nalop lou ding u, mi toh nakinah lou ding u. Houin kai phat nahile, houin phatah a nakai ding u, taona nanei jing ding u. Tuna nanu in en kangol hi. Tahsa lhagao a phatthei channa diuva Pathen kabonna ahin. Nangho thudih le thutah lam kajotsah theina ding chu kabol thei sun tah en kangol ahi. Hia chu nanghon jong en nangol ding u, tuna pat a en nangol pan ding u, Pathen ni chang le taona inei ding u, houbunga phatah cha kikhop ding u, Pathen thu phatah a ingei diu ahi, ati chun. Ijeh inem itile, ven, min navo jongle, nachung thu sei ding koima umlou, nahu ding koima umlou, alam louvin min themmo nachan hen lang nahengbol jongle, nachung thu tan ding koimacha umlou ahi. Eiho ding hin kisonna aumpoi, ikisonpi diu chu Pathen ahi. Pathen nagin lou uva ahile ven, mi khut a tulthia nang lut diu ahi. Minsetna tamtah nang kibol doh ding u, leiset chunga hinman umlouva nang khosah diu ahi. Ati chu kalung laigil a hin muchi bangin akitulut in. Hiche phat chun kaberi chep ho jouse chu kahin ngai in, hubulpi a hung che talou, mi toh kinah ding ti ho jong kalunga um talou. Ahitabang chun kahung khosah na hile, kanaote chang chu, hiti chun dingchang tah in hinkho genthei tah in kamang uvin. Ahile, Pathen in lampi eihin gontoupeh in, gentheina muna eihin umpi in, hahsatna muna eihin umpi in, mi lungsetna eichansah in, hia chu, tua chu genthei tah in hinkho kaman man ahile, 1986 kum a chu Manipur Rifle kila dinga kahung le, kaphit iteu le kilhing talou. Hiche phat na chu kapupan hotel boy, hotel bol ahin, hotel bol a eipansah. Eipansah in chua kona chu, nilhah khat hi kapupa hi jukham jungol vei ahin. Hotel a chu mi thil hung mang ta, mi thil hung mang chu kei ngoh ta chu. Nasei lou lou, nalol kah deh din chemcha toh kalol suh tua. Kapinun, natupan hitobang chu bol ponte tile, touna chouki ho kha ase le, akhut ase bol, hiche akhupi ase bol pi. Kangaito le kalhase val val jengin kajam got ta chu. Kajam got le, kajam got chu ahe kit, ahe kei kit in. Phat chu aman jong, jan khoa kakah ahi. Jingkah matah in ahung kaldoh in, katu, kathisan a peng katu nahi jeh a, mi lah a namin set louna dinga kabol hi chu me, lhase hih tan, atin. Hichun ken forest a tohna ding khat kana seisa khat umin, hichea chu nang napan ding ahi, atin. Pu Seiboi Singsit nahet diu ahin na, IFS, Chandel a DFO um lai, ama koma chun ipu jin, ahile, Mali ti da, khat na natoh ding ahi, atin. Hichun schedule a appointment in bol in, tichun office natohna langa chu ivet na hile, chapang isah thim chu ding ahin, kei toh umkhom hite, tin ama toh kum 3 tabang ka umkhom lhon in. Hiche chun aman dalha kit tan, aban aban in, Pathen in eiumpi dan chu chai chun, kang gollhang tan, kang pilhing tan, hia chun Sunday school langa, tengle khanglai langa, katoh thei chan a chun Pathen in eimangcha in, thanom tah in kang kimangcha in, kang jinei phat chun Men Society Secretary kang pang kit in, tichun houbung langa hi nasatah a Pathen in pehna tah khat chu eipe ahi. Hichu ipi jeh ham ti hi kanung khol khol a, kanun itilkhouna thu kapehcha jeh a chu Pathen in kei imacha helou pa, gentheina mun a jong, kagentheina jouse khonunga dinga gapha eisopi Pathen. Tuni chan geiya Pathen eiumpi pa Pathen chun, kanu in eihilna thuchang kapehcha jeh a, mantah lou jongleng, houbung le agam natohna dinga katoh thei khamkham chunga hi eimanchah ahi ti hi, tunin Pathen loupina ding kaphongdoh nom in ahi. Chua chu tunin nute, namitlhi lon nau, natao nau, chate ding nakhohsah nau, najiteu nalimbol nau hi, tunin Pathen lung toh kitoh ahi, lhasam pou hite ve. Ijipa jiron jong um kha mai thei inte, thumang lou jong um kha mai thei inte, houin kai nom lou jong um mai thei nalai hi. Hijongle tunin Pathen loupina dinga kaga seidoh nom kit chu, ihet diu hin sei jeng lang aman ja jeng lam apon tin, kanu lampa U Jammang khu nahet diu. District Headquarter a Jammang khu nahet uva. Cha kaloinu unu jipa hi. Kou Nemjalhing khu. Kou Jammang khu Chandel a umkhom kahiuvin. Neichang le ama chu forest PO ahi. Ju anan ho toh ju adon jiuva. Mi that jo jong hilou. Hita chu kham puma ta chu mi an chou tou pia. Mi khot gu an ne pia. Hung khosa ji, inang hung ji. Ahia kou Nemjalhing hin, maicham sem jin, tao ji, kei jong in kou jin, katao khom ji hon chu. Kap lutlut na tao ji chu. Achate neocha cha ta Thangminlun, police a SI pa khu, kum 3 ho, kum 4 ho hi nalai hi. Atao ji chu. Nilhah khat hi taona mang dinga kahung kisah hon kei anga kadih katou. Aman Bible chang ahin sim. Tao ding kakigot lai taona hi kot ahin suh in tin. Ahile, lhepna hi tao hite ti chu amang chun hong masa le pha ding a. Kei gel dan a chu. Katao teitei hon le lunghang ta chu. Katao teitei hon amen kati le. Chapa kot ahin peh hong didi ta chu kahon le. Chapa hung kitam chu, boh ding ahin got ta chu. Ipi dinga nahon lou, ipi nabol a, najipa jalouva, najipa o nahet lou ham. Maicham kasem chu, heu mang. Pathen koma katao lai tah hi a chu, kahin hon vah thei lou chu me, nei ngaidam tang, ati le. Ipi ham, tao le chun, tao hih le chun, najipa o naja, nahon lou chu, najipa naja lou ahi. Ati, akoma chu, a inkoten ahin kenpeh almirah khat um intin. Ahile hiche, na inkoten nahin kenpeh a hi, kiletsah nahi, matan ahin peh, ahin peh keh ta chu. Almirah glass, kalang, phat na chu, eijong chu, kigol hang thim thim tai phat na chu, Heu Mang chu chu bol hih tong o, bol ho, bol ho. Thingkeh khat kilah doh chu, jep dinga kong janga katuh chu ahile, ka u Lhing in abol khat, adih khat chu, achih da khat chu kahet chu. Heu Mang, nei ngaidam teitei, nei ngaidam teitei o. Kei suhkhel hi, kei bolkhel hi, atile. Ato, ati bol a, achunga hi kangchang ama hai chu. Tulai nute hitabang chu i um tapouvin na. Pasal jou jou numei tamtah um ji chu. Nei vo tang, nei vo tang, nei vo lou le nachapa ga mang kei, nachapa ga mang kei in ti phat le. Thinglhang langa pasal khat. Ajinu, ajipa toh ana kina lhonin, aloipa ga kholai len. Nei vo tang, nei vo tang, nei jep tang, nei jep lou le chapa ga mang kei tang. Ajep le. Hei kati, golpa iti lom lom a numeipi chu, dong mol na chu najep jeng mo ta kham le. Akijep lou le kichapa gap ta ding chu ati chu. Hitabang chu tulai in um tapon, Pathen thangvah in um hen lang na. Nute pilgam tauvin. Computer knowledge i lungthim uva um tan, i khangtou mama tauvin. Chea chu, i kitilkhou theina diuva khanglui thil umchan ho chu kahin sei ahi. Ahinla tunin, ijat kasei, Kou Nemjalhing chu, ataona hi ngadih lou chu. Achate cha hi, houin a pui jeh na, ahitabanga chu, taona tu thua hinkho manai le, tua hi ipi soh tam tile, achate jouse hi lolhing gam tau soh na. Khat IFS umin, khat ITS umin, doctor umin, engineering um tauvin, alenpen pa khu aneopen a pang police SI a. Tua numei la aneopen, Margaret jong hi, assistant professor amu na ding nailam cha um ahitai. Ipi jeh ham itile, tunin Kou Nemjalhing in mitlhi lunga, ajipan, a-engbol a, avoh a, asat vanga, lhadai dihlou hila Pathen abona, achate dinga, akipehna pa jal a chu, tua hi gan anei ta chu. Tukhun Nemjalhing kiti chu, alim ve nai le, musit um am chu. Ahivang koi in amusit jou ta ding na. Achate jal a min ajabol chu. Apa jong khu, ei hoimo chom kikoi tiri le, ivet le chu, aha phun tin hoimo tho chu. Ahivanga min ahoimo tia, min nuisat theilou chu. Tun, CFC houbung a khun houbung chairman atuh in. Mi jouse kingapna pa khat hina achang tan, hitabang chu, tunin chate ho chunga mopohna ichan pau hi nute 100 lah 90% mopohna inei uve ti kati nom e. Tunin, Kou Nemjalhing chun, Kou Jammang nang jong ju kham, nachate ban don lou, asuh suh suh tante ti hen lang le, achate hitabang soh lou ding ahi. Hichun, ama khu chu vetton dinga kahin sei, ama jumsona kasei jong ahipon. Hitabanga chu kei jeng jong kanu thuhilna, thuchang khat na kona, tunia upa ordain chan kachan hi, loupi kasah ahi. Tuna jong speaker kahina hi, chih jih, thip jih le, melhoi jih, lekha het jih, Pathen thu het jih ahipon, Pathen lhacha upa hina dinmun jeh a chu speaker hina kachan ahi. Pathen loupina chang hen lang. Pathen hakang thei kahipon, tuna chan gei ahi. Kachunga hin, manmo le du jong lang. Kalunggel ahi. Anjal leithao kachen lau dinmun thangphat sei tadi lang. Chowkidar katuh uvin, ahile, leithao te chu, sopi lupho te, misao te ahin na. Lhungdim keiho bouseh kachen u ahi. Kajohna thu ahipon. Eibol jiuvin, einuisat uvin. Ahile houbunga chu, keiho chu, chowkidar tilou chu, kapan theina ding jong umlou. Chowkidar chu michom apan jongle boi lele, keiho chun, leithao kachen sung seuva chu, chowkidar katuh u ahi. Tunin Pathen loupina ding seilang. Ka inmai pau hi head deacon a pang ahin, KBC kana hiuvin na, head deacon a pang ahin. Jan pung 1 vel a hi jun tha ahung potdoh le. Ka insung hi, Petromax vah banga khu vah ahi ti chu. Hichea chu, hitia hiche te hin, ama chu lunghang tah hung. Petromax, amaho private na kicho jong hilou, thao tui liu liu toh. Chua khu ipi bol louva, Petromax a vah u ham ta, aphoh dinga ahung u le. ahung le, sambu ong geiya hi, hiche vahchoi mit ahi. Ithoudoh uvin, Petromax in avah uvam atin, kavah pouve. Petromax in le ro do. Ama chu mi lungthim phalou khat ahi di. Kalahdoh le dap that. Kavah uva kahet min u sa di hi chu na. Phat chama kidang asa, hiche pan chun leithao ten. O, chiten sung hi Pathen in aumpi uve ti chu amudoh chu. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen lang. Kasopite ho, kasen katui a, kagenthei nikho, kahahsat nikho a eipuitu Pathen chu tunia kachunga hin vaihom e ti keiman kakihet in ahi. Chuchun gelmol kahung chen uva jong, musit um tah a, genthei jeh le hahsat jeh a eiengbol uva, kachan ding dol eilahpeh uva, genthei tah a eibol ho koimasa nomsa umpoi. Kamelse a hin avangpha umpoi. Tunin, chate ho, nute ho, chate ho jousen, nute ho jabol u hite, achung uva Pathen lhagao in na atoh ahi. Pathen lhasate jabol u hite ve. Pathen lhasate hi jabol u hite ve. Achung uva Pathen lhagao chu ahi. Nangho chunga hung cha chu poi kati naipoi. Hijongle Pathen lhagao in achunga hi ipi ham khat na atoh ahi. Hiche lhase, sulhase le musitna neite ho chu vangpha lou ding ahi. Lolhing lou ding ahi. Ti hi tuna kaseidoh nom ahi. Hichun tunin nute nikho loupi tah imang uve. Anjah kasei bangin, tuni nikhoa nute nikho iman u hi, kum kit tengle mi jat khat in amang theilou i um tah ding u ahi. Hichun, nitin ihinkho uva hi, iji icha toh kitoh dilcha, kilungset tah, kingailu tah ikhosah uva, Pathen toh kiguijopna dettah nei puma hi, pan ilah uva, houbunga lamkai mon um tahtah hon Pathen manchahna jal a idea phatah tah ahin podoh uva, toh ding, tham ding, peh ding ahin sei ho jong hi, phunchil louhela, Pakai lenggam natohna dinga hongphal tah pan ilah uva, sei ngaiya hinkho iman uva ahile, houbung khangtou intin, insung khangtou intin, iti lu dam intin, Pathen lenggam natohna loupi tah itoh be diu, Pathen in eipeh diu ahi. Sotpi kahin sei tan, tuna iseinom pen tah u chu, nute ho, numei ji phatah hina title, hiche Bible chang, Proverb bung 31, chang 10 a kipatna 31 sung hi vein, hiche title hi dalou hitiuvin, pate le chate ho, limbel thei ding le, tahsan lhagao a mi nu lhingset, Pathen mitvena jong mi nu lhingset hina title chang thei dingin kigotna nei u hite ti chu seinom pen u ahi. Pathen in athu sei khamkham ho ichan cheh uva dingin phatthei boh peh tauhen. Taona chomcha nei inge. O loupi chungnung hingjing ka Pathen, keima hina sei ding umlou hijongle, nangin neigonpeh, phondoh dinga neigonpeh ho jouse, neisei chaisah tah jeh in, nakoma kipa thusei namin kathangvah in ahi. Pakai, moltah a, nahinna thupha, giltah a hijongle, agilna bang jong kasei thei pon. Hijongle, nangin neihetsah khamkham kaphondoh thuchang ho hi, tunia nute nikho mang ho jouse le keima dinga, lhagao lampi lhinna le, chuteng le, lhagao lama kelsang sena kanei thei ding uvin, nathu kaseidoh khamkham phatthei boh dingin nakoma kahung tauvin ahi. Kaseikhel alhinglel ho vang neingaidam in nakoma ngaidam kathum in ahi. Loupina le jabolna nangma changin, nathu kaseidoh ho phatthei boh dingin, eihuhhingpu ka Pakai Jesu min in nakoma kahung tauvin ahi.